الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد mga luksami, mga pagaryami, mga bangsami, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Oriano kaya salamat na kanu na paganayro na pangninakan si wallah apakang ganyan kita no aguna agyang kai amapi a programa tanu. Balasan tanu wallah si kung mga panaguntaman tanu na usi kuda tanu kapakandaray nun. Ayay niya kabganakan sa mapunto kausayan sa gyang kaya makampatauras nagyang kutwa hadith wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amya katitayan si iki Abi Hurairah amya suat su Allah si irkanian yang kaya hadith na makatuturo makapmamaana sa kisusuguon sa gyang kutwa ditanu di kapamakot kasisakuya kang gagaan sa kang galabak sa mga galabak ang mga pipiyah. Saya katiru Rasul sallallahu alaihi wasallam badiru bil a'mali fitanan, sesakuya kanu pamakot kanu gagaan kanu sa kang galabak sa mga galabak ang mga pipiyah. Natano dan tano mga urip nu Allah kaya kakabaloy o galabak ang mapiya na paganayron na maadno nagyang kutwa al-ikhlas yang kutwa tulabus aparasik wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay kadua nagyang kutwa al-mutaba'ah misungkat tenu si kudatar o kini ukitnun kiyang galabakaon unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O pamakas kita no na pagisian tanu mga ginawa tanu wa antu na imaniningan dingan ka antu na mapipikir ka na ayamis mbagtanu na makapagintaw ako sa gyang kaya dunia sa mapi akapagintaw matay ako abarabantuga nagumawiyag ako apun siyo kuburakan asakan na lumilintad ako nagyang kanan masisimalaw tano mga urip nu Allah na ayakaketan tuwa tanusan na makanggulalan sa giyang kuto akang galabak sa mga galabak ang mga pipiyah. Ayakatiru Allah man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sabaad kumana niyan na sa din sa tao ang galabak sa galabak amapiyah datar o dato o dinabai askanian na mapaparatian si iku Allah napakapagintaw na miyatig wallah sa gyang kai adunya sa kapagintaw amapiyah nagu itu na meron din agyang kuto mga pipi agalabak yan si isalungan amawri knabay apitiru wallah na ay pangapagintaw sa gyang kay dunia na sa malay tamok sa malay kadato sa malay bangsa o di na madakali trak o di na madakali muryataw kaya pitiru wallah na kang galabak sa mga galabak ang mga pipiyah. Mga urip ni Allah subhanahu wa ta'ala kaya ito abiyatiyatan wa hadith na gyang kuto badiru bil a'mali fitanan kaqita'il laylil mudlim ginanan na suguanan sa kapsisakuyatano kapumakot tano sa kang galabak sa mga galabak ang mga pipiyah si kudapang kapakataling umaagyang kuta mga fitnah o di nagyang kuta masa apakapendak nun wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kuta mga fitnah sa datar nagyang kaya masa akalulumbukan tano kakita'il laylil mudlim aya kaya sa ibaratan nun nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam agkalibot ng agyang kuta masa nadatar na tigyan ng kalibutang ukagagawi kepadang sukalaan kepadang suturaan sukala si kukalaan sa gyang kay alupa di katawan ng manusia andas kanyan pagagaw di penkatawan ng manusia andaman ay kapagaliwan yan sa gyang kuta malibutang akapagintaw yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi kafira wa yusbihu mu'mina yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Yang kutu masa nap kepitaan sudato o di na mama askanian nama paparatian skanian si Allah subhanahu wa ta'ala nap kegabinan skanian aungkir niyan su Allah subhanahu wa ta'ala o di na kiagabinan skanian naungkir niyan su Allah subhanahu wa ta'ala na kiapitaan skanian paman apa paratian yan su Allah subhanahu wa ta'ala
Antunai sabab puto yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Diniang kun dipesaan agiang kutu agamanian. Si iku may tu akipantag, may tu akasibi-sibian si iku dunia. Apang nintano si iku Allah adna si abut tanu sagiang kaya miya pamagusay tanu saya. Baluin tanu wallah apa makinagsan ko mga pipi akatiru na pugunutaniran agiang kutu ang mga pipiyawn. Wa ila huna aktafi bihadal qadar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.